nang ai reng ya ne san mut chi na her nghe ye katan vul zero Mac Lusai SCS featuring Dodi McQueen in Tha Longo Long Klai Rap Family represent Katung third champion no te katanya ni lu chiang e nang kum so rang hit tu nge he van hui ya hin piang le tu yang mei ni thi lung po a thiang e van hui ya hin kata chok ni tu ring kwon nun la lo duan che nang nan run mun na leng in sak melin tong fo lo ma illa tin lung hian a hlat lo che ani tel hian an nai ring che het i hiang ka tin lung chung lil song song i khai khom tai la kap mangai virgin i rang fo wang le katan chu ni ni sin ne le ji na katana kwon nu ruat fanamal kwon choi dun tu rin be sei lein malam pan che lang ngô ka tuat kan kara hian eng po do tin se itan chau ko reng fo wang ka tia ma che sang me moi te i tu na te se te sen rual hi an ni lo i chalua ne nun hui le di luin ril ruan lua le to lo nge chan chu mo pui te nang ka tong to che di boi te lu chu nge ye ka ta ni ni an kan ne moi tak te hiang ka thin lung a fan chiang an ni te lin ning tik lai pon ka thin lung hian a chel ka thla don lo rem lu lo leng teng trang a bel nang nen lim tan lengi changa pom mi kum tluangi in kha long o rin mi leng dang chi sira no zelin in leng an no chinga kan kar thu song song te hi kan ta na kon ruat caramel ma leng te chuk khan dai te lo mangai na in kan suwa tang thei chang sen ni ve to la ka thai a rem don lo leng tang te na mo an lo chai sen la tu reng ka fai a fa han cha te lul em ke ve te lul min nan pum ve hi ka lo me en kan ni lo te lul nen a en po chu ni se rin nom se lin no in du sak na mangai nai ngai sak na te hi an ni te lin no ka en kim min li i tan chon zo yel po ko huwa ma sin thi na ruam thi chang se run hun na tu dang leng dang ngai lo te trang a pum ma han len ve to mai hi kan nuam pui te nang me na hun te